Gubernur Bali Wayan Koster mapangarsa majeng PT Pelabuhan Indonesia, Pelindo 3, antuk digelis nganegang reklamasi ring Pelabuhan Benoa, sane jimbarnyane 85 hektar. Reklamasi inucap kaanegang mawinan sampun ngeniang pawesana kaon ring ekosistem bakau 17 hektar saha kakantenang akeh mamurug. Indik nganegang reklamasi, kabaosang olih Gubernur Bali Wayan Koster ring surat resmi majeng Direktur Utama Pelindo 3, taler katembusang majeng Menteri BUMN, Menteri Lingkungan Hidup dan Kehutanan, Menteri Perhubungan miwah Menteri Agraria dan Penataan Ruang. Ring surat punika, Gubernur Koster mapangarsa majeng Pelindo 3, mangda nganegang reklamasi saha nglimbakang wewidangan damping pertama miwah damping kedua, daweg surat punika katrima. Raris Pelindo 3 kaptiang digelis nglaksanayang pemulihan ring makasami kawentenan palemahan miwah ekosistem mangrove sane sampun kausak. Gubernur Koster taler mapangapti majeng Pelindo 3 mangda digelis ngabecikang wewidangan damping pertama miwah damping kedua mangda wewidangan punika sida becik. Gubernur Koster mapiteges, sasampun kabecikang, genah punika wantah kadadosang pinaka ruang terbuka hijau, RTH. Gubernur Koster taler mapangarsa majeng Pelindo 3 antuk nureksain malih indik Rencana Induk Pengembangan, RIP, Pelabuhan Benoa mangda sida manut ring visi Nangun Sat Kerthi Loka Bali. Pamidabdab ring surat puniki kamedalang, mawinan sampun ngeniang akeh mamurug, indik pamargin pangurukan lahan sane mawasana kaon majeng palemahan irika. Izin, Pak Gub, kenapa baru sekarang ada tindakan ini, Pak? Kan dari dulu ini barangnya, dibikinnya kan sebelum saya. Pelajari dulu dokumennya biar nggak salah. Ada batas waktu nggak pemulihannya, Pak? Hah? Sampai kapan? Ya, secepatnya. Mau perpres, mau apa, kalau dia rusak alam, ya nggak cocok. Sudah ada pelanggarannya ya soalnya. Pak, terkait dengan Saya nanti jelasin sama Pak Menko. Pak. Jadi boleh itu pengembangan, tapi jangan ke situ. Pak. Manutin pangandegang reklamasi kakantenang Pelindo 3, nenten sida ngwangun ri sajeroning sarana panyokong pelabuhan miwah sarana komersial. Manut pangrencanaipun, ring genah punika taler jagi kalimbakang marine tourism hub majeng Kota Denpasar. Manutin sane kasurat ring dokumen, reklamasi sane kalaksanayang olih Pelindo 3, jimbarnyane 85 hektar, luire antuk genah damping 1, 38 hektar, saha damping 2, 47 hektar, sasampun administrasi kamargiang ngawit warsa 2012. Ring pangembangan sampun kamargiang ngawit warsa 2017, sane kantos mangkin kakantenang sampun mamargi kantos 88,81%. Indra Wijaya, Bali TV.